Abana ba Nyasae tiga oigwe. Abana ba Israeli ekero bamenyete engaki eye, Pastor Mwara, igo bare gochorerwa nomoruoti amo na Nyasae. Agoteba bwoka ng'a omonto natebire nyarebe. Ekero barigeria ebisaku binde bia isiko, tokoroka egesongo the Gentiles, bakanyora barabwo bagoaka chikura na togoaka bono. Becho bechore. Bono bagotebia Nyasae ng'a toe ribaga tokore ki? Twechorere. Igo bono 19 negoteba. Eh, tegerera. Igwa. Bono Nyasae ngotoma are Samueli ng'a genda orokererie abanto baane. Genda orokererie abanto baane ng'aki ninche bweka ndabachorere omoraai oyo orabarae buya, mobasa kore korera. Samueli ekero agenda kobaeresa, igo bono nabo akomotebia. Bakabora, Yaya, taibo. Oigwete? Samueli obatebia ng'aki Nyasae otebire, tiga mbae ribaga, ninche bweka ndabachore omorwoti orabara orabarae. Monyigwete bono gaki? Bono bakomoirana ing'aki? Soma buya 19. Nigo toganetie Eh, soma buya korwa. Eh. Korende abanto bakanga gotegerera Bono Samueli, Abaisraeli bakanga gotegerera Samueli kabaeresire. Ehe. bakabora, Yaya, taibo. Amang'ana ayio ogototebia tari aro totage totagete. Ehe. Igo toganetie omoruoti atogambere. Igo toganetie omoruoti togwechorera intwe akore ng'aki? 18. Igwa. Aye ntegere mambia eye tokoira korwa onye tori gotegera abanto barabwo. Oyio okomonyerera ne chiko oyio aire. Oyio oimokirie ebuku igoro egetabu kia riko. Omwaka o kabere morache ominto, na Michael, na Obale, oyo oeri, oeri. Bono naro goika twaboria ng'a inki mwakori, inki mwakori. Egesi ekiya, mwensi inwe babere, inche bono ngokwana ebinto bia, tindi gokwana ebia nyarura, ebia gasi. Okonde enyagitari ya Nyamache, mwateba amariogo naro? Ira, okwande Nyamache, ninki twaberete emoche. Emocheri eyio omanyete abanto b'ogotorwa motegerete? Kereti esimi eye ngoeta ase okobatiakera. Intwe twaberete emocheri iga twarenge na Naomi. Ekero asoka agatiga egacha gokora egasi ekero mwaberete mokwa. Monyigwete bono? Bono korwa eria egakora egasi yachire yachire egakora abanto mokubani. Mwene koikera rituko abanto mokubani. Iga abanto baito goika bagachwe emero emoroberi obangwe omonto amante gotinde gotindekwa. Emocheri eyio ngokora egasi rero. Gesieki? Bono yaani koboria igo. Bono igo toragosere bamorache gaki. Monyigwete bono gaki? Bono inche omosima omoracha, ambore ebinto nebi nabio bi'abanto bakoboria, ne ne chipara, na na agriculture nebwate ase ng'a moyo mokare korwa gose inki mokare korwa, na amache, na ebinto ebi. Nabio abanto bakobo bakoboria. Naende momanye ng'a obogabana mbobase gochia. Monyigwete? Nababasi goika ekero riria orwarenge oo, Ababasi mbare goteba ng'a abagetutu babemeire mono, inwe moroche ki? Bono kogocha nase ababasi, nabarabwo nkorera bare, na obogabana ase obo bokorete ki? Bore. Bono ng'aki omorembe okabe? Naki ekero abagusi batebete ng'a ogotama chinchogu Togatama bono omogetutu ng'aki ochandire ababasi, gose ochandire chinyomba chinde. Bono omobasi nere oro, naende nere eng'ira bono. Obabeteire amagunchara, mogochoke ki? Monyigwete bono gaki? Egia kabere, omonto tobwate omonene omonene ase ase Kenya, ase ecommunity y'Abagusii, nomominister okorokwa Julius Migosi Ogamba. Nabo nare goteba nainche korwa ekanisa eye ino nenke, omanyete inche nomonasante ndore abanto abange pastor, lakini bono nabake more. Ngocha koirora eria kabere ekero togocha kobeka amabati na binto binde mokonya moichoi? Egere ng'utoke kabisa? Nabo nare gosaba ng'a tomosabere amaya. Mware gwancha tosabere omobasiri amaya? Naende rende tomobori ng'a nere Omonene arigie enchera Y'okobwatania abagu abasiri. Na bono abachumba aba mora morachane are Omonene mwensi mwabwatana obo are maiga, abagusie tore bobe. Gochia motu bagogwetangora ababwate epati eyemo, abwate abachumbe batato, lakini mwanya kora chislot aye, chipermanent secretary akaegwa inye, chiminister ibere. Gokobori Mudavadi, omochumbe noyomo akorete ki? Abwate. Aire ekerogo ekenene nere Prime Cabinet Secretary. Moroche nere Minister ya Foreign Affairs. Nabwate chipermanent secretary nere chiaye ibere. Bono twaroteba gochia ng'a Nyasae agotokonya. Abagusii tobaranye amo, totige obobasi, totige obonyaribari, totige tobe amo. Naende tobe nesaiga yaito, onye intwe toyio togochia kobwata chipastor, togende ng'aki naintwe abagusii twakore ki? Twachire. Totebie egento togochia gotoa, naintwe chikura chiaito noo chikorete ki? Namang'ana ayio arabe buya, ekero Nyasae arakonye Julius kogamba atoreke nabagusii amo. Ere karendete igoro aria, intwe tonya korosia aya.